Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫпе тивӗҫтерессине лайӑхлатасси. Кӑҫал Раҫҫейри 16 регионта, ҫав шутра Чӑваш Енре те, ҫак тӗллевпе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта республикӑри 11 предприяти хутшӑнӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура пӗлтерчӗҫ. Паян организацисемпе предприятисенче рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсене кирлӗ специалистсем тупса парас тӗллевпе республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем чылай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ шыракансене хушма пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Вӗренӳшӗн пӗр пус та тӳлемелле мар. Мӗнпур тӑкака патшалӑх хӑй ҫине илет. Ӗҫ шыракан предприятисенче кирлӗ професси суйламалла ҫеҫ. Республикӑра ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерес тата ӗҫпе тивӗҫтерессине витӗм кӳрес енӗпе ятарлӑ программа хута кайни те ырӑ пулӑм. Ахальтен мар унта 11 предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче «Химпром», «Хӗвел», «Ҫеҫпӗл», «Август» пӗрлешӳсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев асӑннӑ программа Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ вӑл. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ачасене шкула кайма заявленисем йышӑнасси. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн ытти ҫулти пек черет тӑмалла мар. Ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗнӗ технологисем пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа халӗ пӗрремӗш класа ярас текен ашшӗ-амӑшӗсен килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма май пур. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑхпа республикӑри 18 районта усӑ курма пултараҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш класа кӑҫал 15 000 ача кайӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ларура Сочире иртнӗ инвестици форумне те пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен пухматӗнче регионсемпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлессине палӑртакан пилӗк килӗшӳ. Форум вӑхӑтӗнче инвестици илӗртӳлӗхне ҫӗклекен проектсене те палӑртнӑ. Тӳресем 77 регионтан тӑратнӑ 500 ытла ӗҫ пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 20-мӗшӗ ҫеҫ финала тухма пултарнӑ. Ҫав шутран пӗри Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Экспресс асаннесем» проект. Ӑна Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центр 3 ҫул каялла пурнӑҫа кӗртнӗ. Форум вӑхӑтӗнче регионсенче медицина мӗнле аталанни ҫинчен те калаҫнӑ. Кунта та Чӑваш Ен лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Наци рейтингӗнче республика иккӗмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.